APHLC asong atum vote kerek dode sangsepi apor ahut Den Arong along ta vote kerek amei kangni pon. Nomati constituency arlo Den Arong pathu aklam along pini Jangmipo chiklo niphai 15 arni APHLC asong atum vote kerek amei kangni pon. Laso along Nomati constituency lapen Howraghat constituency atum chingrumsi ke-ongdung arat atum chetongdun rintilo. Amei along APHLC MP candidate J I Kathar aphan karcho lapen kangthum karne ajaimek setame dengpon. J I Kathar amei along kaningjepon ke neliphan nangpahailo pulote Hemprek aphan Delhi along ningjedunpo pusi amei along pangdakpon. Laso amei along don 68 ahemtun atum APHLC asong along chepa-okdun pusi nelitum apherangke Mirjeng Hanse pen saihem along birta nangpale. News report, Karbi Daily News. 68 a family ahemtun atum ake-ongnei BJP pen lapen Congress ASDC pen pini dak nelitum APHLC along nangchepa-okdundetlo. Homosti ko-an aso lo sir sitong? Homosti kethom modi. Hini vet. Oh, hini vet. Nomati lapen ke Howraghat. Ana ke chetong. Amonit ke bang pan beri suri throk bang ke doi beri. Suri throk aja ipa. Anke non ke bangji apor tu nanglitum ko-an a-vote ke ti kephai pon? Nelitum kachini ateng ke lake khei aron ke di. Khei aron apot, khei kachepejok lapen inglong arat kachepejokji aphan aron pina apot. La inglong arat atum an ke nelitum APHLC aphan nangpilap ke. Non BJP along bill kelongle pipilo ne apotsi hadak dodunbom atum anta nelitum aphan nangpi-etpo mati di. Lasi hala keche atum abang ongnei sita halatum lakh 3 bak doji bon atum. Anpar ke lakh 5 ke nelitum alongsi kok. Nangli haidet te kechengsi kopi apharman si lake autonomous state akam klem ke ko, lapen ke Sixth Schedule pangtang akam, lapen ke la aron kaheno an ilitum birodhi CAA tangho, UCC, lapen hala Assam Healing Act, kopi ne akeheno an ke nelitum kangtip-etji aphansi klempo la. Kelam sir. Ke neli ningje ingtungtedet titi le di bang anong pijuno nang na. Lasi nelitum doklip titilo. Seta non nang-arju varet titi amat anke anong kejo pu kalilo, than nangkokpo. Nelitum ahut isi APHLC pen ASDC kam klem rapet anang pusi chelanglo. Ningkan kethom bak aphrang. Amat chelangdet pen amat haladak ASDC along bang kethom bak do amonit atum Tuliram Ronghang BJP atum along dam pen poisa chovan ver iti. Amat halatum pen ajok nelitum APHLC along kedo atum aphanta pondet titi. Poisa kachohang dam aphan. Lapu jo. Anke APHLC atum ke inglong arat aphansi kacharjap putangdet le. Keche atum aparty along pen poisa chovan thurong pulo tangte lake nelitum ta remdetpo ke mo aphi ke. Rat atum nangchekroidundedetpo. Lasi nelitum ASDC along nelitum pejo pen chi-odun nangkoklo. Nelitum la chi-odunde ako neli pen General Secretary Sarkiri Rongphar nelitum confidentially, secretly si Chandrakanta Terang akehai, lapen ke Jotson Bey akehai, alanglitum General Secretary lapen a-President atumlo ASDC atum, halatum along damlo. Confidentially si chingkilo. Nelitum pulo, ilitum klem rapet nangji pulo, amat klem ta klem rapetlo, amat non ke nanglitum amonit BJP atum along pensi, Tuliram Ronghang along pensi poisa chovan thurong titi. Amat nelitum amonit atum aphanta bang kethom bak atum aphan ponpo, poisa nangchohang rong titi. Hala kechengsi ke la keklangdak ke arnisi August achiklo 9 arni arokom in International Indigenous Peoples Day pu hedi, halaso ka-observe ahut. Ami la aphi ana poisa chohang amdet ki. Amat Jotson Bey akehai lapen Chandrakanta Terang akehai atum nangthan unlo. Nelitum ke hukum si thuphlot lo, poisa ke kachehang dam, kachohang damji aphan pujo. BJP atum along pen poisa kachohang damji aphan nelitum ke hukum si thuphlot lo. Kachohang, chohang dam tame pulo, athema hala BJP Tuliram Ronghang atum ta public apoisa, rat apoisa si kachonghu lok ke ante. Amethang pocket apoisa kalidet ke pujo. Halatum ta kachonghu lok ke ante. Lasi halaso akachonghu apoisa ke nangtum en namdet tame pusi. Amat labang ke kachonghu apoisa si ilitum ta ke-endun. Arjan pen ajok ke pilo ke, BJP along chepa-okdun nangji. Ne arjan nanglarpi phak apot ne kechep atum aphan rapdun rong pu pu chokji ma. Ha? Chokche ke di. Keche atum si, keche atum ke ilitum ahotur lo ke. Ne arjan nanglarpi phak apot ne ke, ne hotur atum longdun rong pu pu ke chokji ma. Lake chokche. Lapen neli kachini ateng ke arjan kelarji apot, kelar apot lok ke BJP along dunde.